Pa loke ta trata e maneho finansiero, mi por bisa ku djamars ku a pasa, si tur kos ta bon, PwC Nederland, kual a kondusí un doorlichting den un total di seis kompania estatal i di e seisnan dos ta restorá bou di mi ministerio, kual ta Serlimar i Arubus. I awor ki nan una bes mi haya resultadonan akinan tambe, e ora nan pa mi lo tin un mihor bista kon e maneho finansiero ta tuma lugá den e kompania aki. Dus mi no kier spekulá, mi no kier husga ningun hende, mi lo kier tin e datosnan konkreto mi dilanti pa asina ki nan mi por duna un opinion válido riba e puntonan aki. Pero mi ta sinti for di e trahadónan ku konstantemente mesun puntonan ta bin dilanti, e preokupashon kon e kompania ta wòrdu manehá dor di e direktor. I esaki ta kosnan ku nos a kombersá ku Raad tambe kaba i e gerensia mes tambe. Dus mi ta spera ku ku por bin kambio i mi ta unda mi tin ora mi tin tur e dokumentashonnan kinan tambe pa loke ta trata e doorlichting mi lo tin informashonnan konkreto pa por duna un mihor kontesta òf duna bo un kontesta ku ta mas konkreto tambe riba tur e preguntanan ku bo a kaba di hasi. Paso pa mehorashon tin tambe. Esei loke ta un rapòrt di Universidat di Aruba ku minister mes, si mi no ta hera, a pidi Universidat di Aruba hasi un investigashon i nan a konkluí ku tin hopi espasio pa hopi mas mehora den transporte públiko. Esei ta e bera e white paper ku nos a kondusí ku Universidat di Aruba ta netamente pa trata e aspekto di servisio. Pero pa loke ta trata internamente den kompania, Universidat di Aruba no tabatin akseso pa bai den esei, pero PwC si a bai dip den e kompania pa mira kon e kompania ta wòrdu manehá i einan mi lo tin mas informashonnan valioso ku por yuda nos tambe fiha e maneho pa futuro awor kinan pa loke ta trata Arubus. Pero esei ta korekto ku e white paper di Universidat di Aruba a indiká vários kaminda ku tin espasio pa mehorashon. Y kisas esey tambe lo zorg pa Arubus lo por haya e e como bisa e e confiansa bek di comunidad pa hisa e cantidad di usuarionan cu ta usa Arubus. Dus esey ta netamente loke a a a keda presenta dilanti den e resultadonan di e rapport conduci door di Universidad di Aruba. Pero nos ta bay traha hunto, mi ta kere cu bo ta wak awe si nan no tin pasion pa nan trabao nan no ta para aki dilanti. Dus una bes cu bo tin hendenan dedica y cu ta hasi nan tarea ku pashon i vooral ku tin e sosten tambe di komunidat. Mi ta kere ku esei ta e promé aspekto ku mester pa por kuminsá traha na mehorá e kompania i pone para bèk finansieramente riba su pia. Dus.